Governu hamutuk ho Embaixadora Portugal lansa fatuk dahuluk ba Sentru Kultura Sívika Saudozu Nino Konis Santana iha Tutuala. Iha serimónia lansamentu fatuk dahuluk ba Sentru Kulturál Sívika Saudozu Nino Konis Santana iha Postu Administrativu Tutuala, Munisípiu Lautém ne'e, Embaixadora Portugal iha Timor-Leste, Manuela Bairros hateten, obra rezisténsia sira ne'ebé mak akontese iha tempu pasadu presiza prezerva sai fatin istóriku iha Timor-Leste. Neste contexto, a criação de um Centro Cívico e Cultural Konis Santana é, ao mesmo tempo, uma manifestação da admiração do povo português pelo povo timorense e pela sua resistência heroica, e, tal como desejou o professor Matoso na sua obra da resistência timorense, assenta também na vontade de preservar, de alguma maneira, a memória de um dos acontecimentos mais extraordinários do passado humano recente. Numa época em que a ação dos grandes donos do mundo se orienta por critérios que nos fazem ter vergonha de pertencer ao género humano, a história da resistência timorense reconcilia-nos com a nossa própria humanidade. Líder rezisténsia Lere-Anan Timur agradese ba governu portugés, liuhusi Embaixadora Portugal iha Timor-Leste, tanba inisiativa harii Sentru Kulturál Síviku ba saudozu Nino Konis Santana, oinsá atu transforma jerasaun foin-sa'e sira-nia mentalidade ho nasionalizmu atu hadomi sira-nia rain. Komemora, ita harii, ita lansa primeira pedra. Ida-ne'e, hanesan ohin administradór ou prezidente autoridade munisípiu dehan, iha responsavel ita hotu nian. Liuliu ba Tutuala oan sira. Hanoin katak se embaixadora ho inisiativa rasik halo sentru ida-ne'e, mas sei halo iha fatin seluk-seluk. Porque sentru kulturál ida-ne'e maka sei transforma imi jerasaun foin-sa'e sira. Muda imi-nia mentalidade, muda imi-nia karakter. Haforsa liután imi-nia nasionalizmu ho imi-nia patriotizmu. Imi atu hadomi imi-nia rai ho imi-nia povu. Reprezentante Primeiru-Ministru Mariano Assanami Sabino hateten, Sentru Kulturál ka Síviku ba saudozu Nino Konis Santana ne'e sai hanesan prinsípiu luta-na'in sira iha tempu rezisténsia nian, no presiza valoriza istória hirak ne'e. Mas síviku ne'e prinsípiu lutadór sira-nian. Ita tenke sivilizadu, ita tenke respeitu lei. Ita labele halo violasaun tan. Ita labele husik iha torturasaun. Ita labele iha ema ruma ne'ebé ke ta'uk, ta'uk ko'alia, ta'uk debate. Ita labele husik ema ruma ne'ebé ke ta'uk hili. Labele iha tan rai ida-ne'e, tanba liberdade ne'e sosa ho 300 mil pessoas mate ba rai ida-ne'e. Ohin, ita sempre dehan katak iha ne'e sentru kulturál i síviku. Ita mós hakoi ita-nia saudozu sira, eroi sira, ita halot sira-nia restu mortais sira tau iha Jardim de Heróis. Jardín, la'ós semitériu. Jardín tanba atu fó valór nafatin para atu bele kontinuidade. Aleinde halo lansamentu fatuk dahuluk ba Sentru Kulturál Sívika saudozu Nino Konis Santana, governu no veteranu sira hamutuk ho Embaixadora Portugal komemora mós loron mate saudozu Nino Konis Santana nian iha loron 11 fulan Marsu ba dala 27. Lamberto da Silva, GMN.